to get stuff. Yeah, I have a bunch of games that I want to get. Steam wishlist is full of them. If you're just talking purchase, I'm just waiting for sales though. Like even hype ones, I don't. Waiting around for. I mean, you've seen my list of games that I plan on playing, so. There's quite a bit of things I want to get done. Some requiring a purchase, some not. Big heavy hitter AAA games, not really, not anything this generation. I've kept up with most things this generation pretty well. Those are all good games, man. Let's see if you got some good ones you haven't played. Definitely would recommend jumping on them. Yeah, no, most of the shit that I'm just waiting to buy is like stuff like Hellblade and shit that came out. It's more like indie based. Anything I can rent, I usually play. Right when it comes out. I mean, in the entire history of all games, I've got millions of things, but out of like shit like this year, you know, there's not many things that I haven't gotten to play yet. And no games that I'm like dying to play that I haven't played. On them physical, yeah. Yeah, since I have the ability to rent all those games, I've played them all. Horizon's pretty cool. I wasn't super in love with it, but I didn't hate it. It was fun. Those are all fun. Son of Fire probably the best out of those, but none of those are bad games, man. All very different. Whew. Got this bitch's takoyaki in my pocket. Just go for a quick dance. Mm-hmm.
Greedy. I'm just here to see if there's a side quest I can unlock. I don't own as many games these days, except on like digital platforms like Steam and shit, since I rent most of my shit. I've heard Cyber Sleuth is good, but I never was big into Digimon, so not really something I was ever really worried about playing. Ugh. Oh, I feel like shit. I guess there's no side quest for Majima here. And Majima. Well, the Final Fantasy is good. I don't feel like getting into a fighting game that isn't a new Access game at this point. So I didn't play King of Fighters. I don't know what Alienation is. So I heard Surge wasn't that good. So I didn't play that one this year. I did the dance shit with Kojima or Kiryu, whatever. I just called him Kojima. Kiryu. Obviously. He does have his own disco chain. I'm guessing we haven't unlocked it yet. Unless they're hiding in there somewhere. Maybe I gotta get farther in the story. Chapter 8. Okay. Oh my god, my fucking ear, dude. I'm about tired of this shit, man. I'll put some fucking medicine in it later, man. I need to not just not do it because it's no pain randomly. Preemptively do it. Who knows if it was 15 minutes, but I'm not that worried about it. If it's not, we'll be alright. Oh, こうてきたで たこ焼きや。ありがとう。少しは落ち着いたんか?うん。でも、お腹すいた。それでええんや。人間、腹に物を入れんと力が出ん。待っとけ。今食わしたるわ。 あなたは目どうしたの？ん？その
片目がなんで見えなくなったのかなって。ああ。俺の場合は怪我っちゅうかな。事故みたいなもんで、もう完全に潰れてもうだ。そんな。もう一つの目は残っとる。別にそれで十分や。 な? あ、僕はお前の方がよっぽどやろ。私の目は心因性だからいつか治るかもって李さんが。そうなのか。なら望みはまだあるっちゅうことやな。よかったやないか。でもあなたの目は。 もうなるとる。そない不自由しとらんわ。せいぜい男前が台無しになっただけや。男前なんだ。目が揃っとったらな。お店できんのが残念やで、ほんま。<笑>うん、残念。少しは笑えるようになったか。 何やお前、時計しとるんか。え、うん。見えへんのに、けったいなやっちゃ。<笑>まあね。でも可愛いでしょ。せやから、見えへんのやろ、チュートリアルが全く。<笑>分かってるよ。でもね、これオルゴールの曲が鳴るの。 それがまた可愛くて癒されるんだ。うん、どないなことや。今は鳴らない。だって時計が壊れてるから。なんやねん。でも捨てられないものってあると思わない？他人から見れば全く意味がないけど、自分にとってはなんだかすごく大切。 目が見えなくなって、時間もわからなくなって、音も出なくなって。だから分かってるよ、そんなもの必要ないって。でも私がまだ元気だった頃の証なの。それを捨てちゃったら私は本当に。 お前。でもまたあのオルゴールの音聞いてみたい。わかるで。え、捨てられんかったら持っとりゃええ。持ったらきっといつかええことある。いつかいいこと。 どないした？やっぱり違うよね。そんなものにこだわってるから、いつまで経っても私には現実が見えてないんだ。おい。いいの、ありがとう。あなたの気持ちは嬉しいよ。感謝してる。そうやない。お前が必要やと思うんやったら必要なんや。本当にそう思うんやって。<笑>大丈夫。 私、強くなる。強くならなきゃ。<咳>ゼア、まだ言うとらんかったけどな、リーノさんは何ややることがある言うとったわ。 それが済んだらここに迎えに来させる。それまでもう少しの辛抱や。うん、どこか行くの？そろそろ仕事の時間なんや。
佐川って名前に聞き覚えあるか？大見連合の極道へ。知らない。そうか。佐川も誰かに頼まれただけかもしれんな。けど、なんでお前みたいなんが極道に狙われるん？あなたは その佐川って人に脅されてるの？似たようなもんやな。けど、俺はお前を殺すことで褒美をもらえることになっとった。東条会に戻れるっちゅうな。東条会？いや、お前は知らんでよ。じゃあ、もしこのまま私を殺さずにいたら、あなたはその役座に殺されるの？大丈夫よ。 リーのおっさんが何や考えがある言うとった。うまくいったらお前も俺ももう殺されんで済むっちゅう話や。本当に？お前んとこの店長やろ。信じたれや。ほな、仕事が終わったらまた来るで。ええな。 When's she gonna be a hostess for us, man? Unlock one. No, I'm about done with this shit. この店の店長のようだと申します。今なら当店ナンバーワンの女。この店はキャバレーか？いえ、うちはキャバクラになります。キャバクラか。ちょうどええわ。まだ遊んだ。でしたらこの機会にぜひ楽しいですよ、キャバクラ。 分かった。案内頼むわ。その代わり、ちゃんとナンバーワンの子つけてくれや。もちろんです。さあ、どうぞこちらに。They're all the number one girl, man. That's the secret. Or there's only one girl here. お客様、お待たせしました。当店ナンバーワン嬢、ゆきちゃんです。ゆき。どうも、ゆきです。よろしくお願いします。お、よろしくな。 それでは乾杯しましょうか。乾杯。あ、すみません。私こんなんで。 いや、別にええけど、でもほんまにあんたナンバーワンなんか？ええ、一応。ただこの店に在籍してる女の子、私を含めて3人しかいない。3人？ちょっと少なすぎやろ。道理で寂れてるわけやな。はい、ちょっと前まではそれなりに 繁盛してたみたいなんですけど、ファイブスターが現れてからはずっとこんな感じで。ファイブスター。ファイブスター。
Wow, that sounds similar to the Five Billionaires. この辺りにたくさんあったキャバクラはどんどん閉店に追いやられてしまって。閉店ってどうしてよ。そんな人気なんか、そのファイブスターっちゅうやつらの店は。もちろん、古店舗はどれもすごい人気です。ただ、閉店に追いやられた理由はそれだけじゃなくて。それだけじゃない？何や？ 簡単に言うと嫌がらせですかね。嫌がらせ？もう嫌がらせするのもいい加減にしてくださいよ。ん？毎日毎日朝から晩までいたずらでもしたり、営業中に騒いで邪魔をしたり、もううんざりですよ。健全な勝負で負けるなら納得しますけど、こんなやり方卑怯ですよ。 失礼な人ですね。その嫌がらせをやっているのが我々だという証拠はどこにあるんです？ないでしょう。なんやあいつ。あれがさっき言ったソーテンボリファイブスターですよ。あれが。あいつは。ノーチャップマン。ソーテンボリファイブスターの人。 クラブマーズ店長の日野という男です。クラブマーズはこの辺りのお客さんをほぼ独占しているお店で、近所にあるうちの店に圧力をかけ続けているんです。ほう。証拠なんかないけれど、あんなひどいことをやるのはあんたたちに決まってるだろう。うちの店が立ち退けば、このソーテンボリのキャバクラが全てファイブスターのものになる。あんたの狙いはそれなんだろう。 なんだ、そこまで分かってるんですか。なら話が早い。さっさと立ち退いてくださいよ。ロッジモテル。もちろん今なら、それ相応の立ち退き費用と謝礼はお支払いしますよ。ただ、これ以上立てつくようなら、話は別ですがね。<笑> こんな薄汚れた店を金を出してやると言ってるんだ。悪い話じゃないでしょう。断る。あんたらのせいでどれだけの同業者たちが苦しんだと思ってるんだ。あんたらみたいな卑怯で汚い連中に蒼天堀は独占させない。さすがはかつて人気店だったサンシャインの店長。他の店のように簡単には落ちないみたいだ。 まあ、今日は引き上げましょう。ただ、次会う時には結論を聞かせてもらいます。何度来ても同じだ。私の結論は変わらない。はあ、頑固ですね。まあそう言わずにまたご挨拶させてくださいよ。 そういえば、あなたの娘さん、東京に住んでいらっしゃるんですね。いやー、可愛くてびっくりしましたよ。いやー、それにしても心配ですよね。あんな可愛い娘さんが、もし万一、誰かに襲われたりしたら。お前、娘に何かする気か？さあ。 私は別に何も。ただ、そういうことをする輩がいないとも限らないですよね。このご時世ですから。くれぐれもお気をつけて。ではまたお伺いしますよ。くそ。私はどうすればいいんだ。店長。 どうすればいいんだろう。いろいろ大変みたいやな、店長。あ、お客さん、
すみません、お恥ずかしいところお見せして。気にするな。それにしても何なんやあいつ。蒼天堀5スターだったか。なんであんたの店をそこまで狙ってるんや。蒼天堀5スターはお互い手を組んで、蒼天堀のキャバクラをすべて自分たちの店だけで独占しようとしているんです。もともと蒼天堀には キャバクラという勢いのある新しいビジネスの波に乗るべく、たくさんの店が出店していて栄えていました。しかし、彼らファイブスターは手段を選ばず、金を使った引き抜きや嫌がらせ、暴力による圧力などで次々と他の店を飲み込んでいきました。その結果、蒼天堀に残っているキャバクラは彼らの5店舗とうちだけになってしまったんです。 なるほどな。そうなりゃ確かにあんたの店を乗っ取って完全独占したくもなるわな。しかし、なんであいつらはそんなことをしてまで蒼天堀を独占したいんだ。詳しいことは分かりませんが、噂では蒼天堀のキャバクラを独占することでキャバレーを潰す力を手に入れたいらしいです。キャバレーを潰す？はい。 なんだかんだで夜の街で未だに大きな力と金を持っているのはグランドなどをはじめとする大型店キャバレーです。彼らはそのキャバレーを打ち破り支配することで、そこに渦巻く金や利権、人脈などをごっそり手に入れたい。だから新興勢力であるキャバクラを完全独占することでキャバレーに対抗する力を手に入れたいんだと思います。なるほどな。 キャバクラだけでなく、キャバレーまで独占できれば実質的に街全体を支配し、コントロールすることも可能かもしれん。ええ、でもそんな野望のために我々がひどい目に遭うなんて納得がいきません。あいつらに屈することだけはしたくない。でも度重なる嫌がらせと圧力で正直営業どころじゃなくなっていまして、お店もこの通り ひどいでしょう。まあお世辞にもいい状態とは言えんな。これでも少し前まではこの地域のキャバクラでは一二を争う人気店だったんです。でもあいつらによる店内での迷惑行為の連続でお客さんも離れてしまいましたし、女の子もほとんど引き抜かれてしまいました。このままではいずれにしても近いうちに うちの店は潰れます。うん、もう奴らの要求を飲むしかないんですかね。あんな奴らの悪事に屈してしまうのはすごく悔しいんですが、しゃあないな。 店長、俺が手伝ったるわ。え？実は俺はファイブスターが狙っているキャバレーグランドの支配人なんや。グランドの支配人って確か敏腕と噂のあなただったんですか。まあな、俺としても そのファイブスターとかいうやつらにこれ以上力をつけられても困るし、何よりもまずそいつらのやり方が気に食わ。俺と一緒にこの店を立て直してあいつらを逆にぶっ潰したろで。いいんですか、グランドの支配人さんがこんなさびれた店に協力してくださるなんて。困った時はお互い様や。それに俺もキャバクラっちゅう業務形態に興味もあるからな、 Crazy just doesn't make this part of the grand, man. Call Grand Sunshine. Majima, ya. Icho, gamaro de. Majima-san desu ne. Nani tozo, yoroshiku onegaishimasu. Let's walk out. Peace. Oh. Ah. Hey.
やて? ええ。 Like how he's got another job too, and all this Yakuza shit. Actually, downloading more memes directly into your brain. Ugh. Man, I feel like shit. I'm considering just taking a nap, man. Tired, my throat's fucked. Maybe I'm getting sick. Didn't get that much sleep after being up for 24 hours yesterday. We'll see.